Ok dalam video tu aku deka bekunsi enggau kita dalam program ke digaga aku empu iya nya uhh jalai pengerindu tua ok. Sebedau kita meda video tu kita tau subscribe channel aku enggau follow page tu. Tu ari peninga kitai ke keterubah join uhh program tu jalai pengerindu tua. So cherita tu agak sedih aku ngepun ke cherita aku maya keterubah betemu maya. Laban kena ngingat ke cherita lama diatu semina nyadi ke kenang aku maya. Mula tuya. bekaban ba semua aplikasyen karaoke laban ke udah lama bekelala enggau pangan diri. Datai ba hari madah ke ka bepanggai. Tiang bepanggai ba siti keputusan nerima atau ke enda. Aku nganti tiga hari keputusan ari enggau mai ati ti sabar nganti jawapan pengerindu diterima atau ke tetap ke enda. Pengudah tiga hari, dua iya sama nanggap siti pengerindu, siti sembekat tali janji besemaya ke idup sekunsi enggau pangan diri. Dua sama meri pengerindu enggau ati ti tulus nerima pangan diri. Pengelebih tau orang. Pengelama tua iya begulai, mayuh macham likur, cherita penguji maya begulai sepemanjai satu taun tiga bulan. Aku enda nyangka pengudah nemu berita aku enggau iya enda disagi begulai sama. Ketegal aku pemerindang nyentuk ke pengerindu makin hari makin dalam. Semua berubah sekali mata. Ngujungka pengerindu enda datai ba pengujung jalai. Tang beserara ukai dipinta antara aku enggau iya. Munyi ko orang, pengerindu nemu lelak nyema ati pangan diri nadai pechaya ke pengerindu ti diberi enggau seterus ati nangka taja aku bisi enggau. Kita cherita jalai pengidup aku enggau iya. Nyema kita bisi cherita uhh tauka jalai pengerindu kita enggau pangan kita enggau ex kita, kita tau kongsikan uhh enti kita madah ati kita tau kongsikan jalai cherita kita enggau pangan kita tau anjung dalam uhh PMTP uhh PMTP dalam page tu ataupun email ngagai aku. Ok uhh tulis jalai type jalai cerita kita keni kita tau uhh padah lah keni jalai cerita kita tapi antara semua nya akan di identiti identiti nya akan disembunyikan yang nitih ke pun kita ke lah ok thank you terima kasih dalam laban udah meda video tu sampai habis. So.